Singx Nzung 63. Ngorc Tin-Hungh nyei mienh oix duqv beuv. Ndaawitv yiem Yu^ndaa nyei deic-bung-huaang zoux nyei Singx Nzung. Tin-Hungh aah! Meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Yie longc hnyouv zimh lorz meih. Yie nyei hnyouv ngorc haic meih. Yie za'gengh oix haic meih hnangv yiem deic-bung-haanz mborngx nqaai, maiv maaih wuom nyei dorngx nor. Yie yiem singx dinc buatc jiex meih, buatc meih nyei qaqv caux njang-laangc, weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh se gauh longx ziangh maengc. Yie nyei nzuih ziouc oix ceng meih. Da'faanh corc maaih maengc nyei ziangh hoc yie oix ceng meih. Yie oix dengv meih nyei mengh sung yie nyei buoz daux gaux. Yie nyei hnyouv hnangv nyanc beuv yinh wuic nyei lai-hnaangx. Yie nyei nzuih yaac oix njien-youh nyei ceng meih. Yie bueix jienv coux jangx taux meih. Lungh muonz zanc yaac fei-fangv taux meih, weic zuqc meih zanc-zanc tengx yie. Yie yiem meih nyei ndaatc ndiev nyei dongh linh njien-youh nyei baaux nzung. Yie nyei hnyouv kaux wuonv meih. Meih nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv yie. Oix hoic yie nyei maengc wuov deix mienh zungv oix ndortv njiec yiemh gen. Ninh mbuo oix zuqc nzuqc ndaauv daix, zuqc hieh juv betv nyanc. Mv baac hungh diex oix kaux Tin-Hungh njien-youh. Da'faanh ziangh jienv ninh houv waac nyei mienh oix ceng ninh, weic zuqc gorngv-baeqc wuov deix zungv zuqc nqapc jienv nzuih.